Байрайут ӕмӕ уӕ рӕстӕджы хорзӕх уӕд. Эфиры уӕ курдиӕттӕм гӕсгӕ арӕзт музыкалон-литературон равдыст Арвайдӕн. Абон нӕ арвы айдӕн уӕлдай рухс ӕмӕ ирд у, уымӕн ӕмӕ нӕ студийы уазӕджы уӕндонӕй ис бахӕссӕн нӕ дуджы хъӕбатыртӕм. Йе цӕмӕ гӕсгӕ, уый абон ӕхсызгонӕй раргом кӕндзыстӕм. Табуафси! Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт ахуыргӕнӕг Агънаты Зема. Ӕгас нӕм цу! Ӕгас цӕут! Зема, уӕздан адӕймаг дӕ, фӕлӕ дын абонмӕ дӕр исӕй зӕгъӕн бирӕ бантысти. Фыццаджыдӕр нӕ фӕнды базонын, уӕдӕ цавӕр хъӕубӕстӕй, цавӕр бинонтӕй ракъахдзӕф кодтай царды фӕндӕгтыл? Бирӕгъзӕнг, уӕллаг бирӕгъзӕнг ӕртӕккӕ афтӕ хуынынц. Кӕм райгуырдтӕн, Агънаты бинонты, Тотыр ӕмӕ Лизӕйы чызг дӕн. Мӕ фыд тынг хорз цагъта балалайкӕйыл. Мӕ мад тынг хорз цагъта уыцы рӕстӕгмӕ гӕсгӕ фӕндырӕй. Ӕз хӕсты рӕстӕджы райгуырдтӕн. Ӕмӕ мӕ фыд куы рбацыди хӕстӕй, ӕгасӕй нӕм ӕрбацыди, уӕдӕй иу хатт федтон, гыццыл уыдтӕн, мӕ йӕ федтон, балалайки цы диссаджы цагъд акодта, уый. Ӕмӕ йӕ нал ныууагътон иу ран, балхӕнут мын балалайкӕ. Уый кӕддӕр Уӕрӕсемӕ цыдӕр хабӕртты тыххӕй ацыдысты ӕмӕ сласта фӕндыр. Хӕстӕгдӕр ӕм нӕ бацыдтӕн, иуыл ныллӕууыдтӕн, балалайкӕ мын балхӕнут. Хъӕдӕрмӕджы куыст кодта Мызуры куыста. Мӕ загъта, ис дам дзы балалайкӕ, фӕлӕ дам дукани хгӕд у. Иу хуыцаубон ӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын, мӕ ссӕуы дӕлӕ йӕ къухы ницы, мӕ зӕнкъард. Иннӕ хуыцаубон дӕр та ӕнхъӕлмӕ кӕсын, мӕ та ницы. Афтӕ иу цалдӕр хатты мӕ мӕ ницуал хъуыди, фыд дӕр мӕ нал хъуыди. Балалайкӕ мӕ хъуыди. Ӕмӕ иу, иу хатт кӕсын мӕ къухы цыдӕр схӕссы. Мӕ размӕ фӕдугъ кодтон, схаста йӕ, сбадын ӕй кодтон, ацагъта мын. Хъазбег, ӕз уыцы цӕгъдтытӕ кӕй акодтай, уыдон абон дӕр нӕ рох кӕнын. Афтӕ зӕгъыс, зын уыди балхӕнӕн балалайкӕ, нӕ? Уый хӕсты фӕстӕ. Хӕсты фӕстӕ. Уӕззау зын цард уыди. Нӕдӕр ӕхца уыди, нӕдӕр гӕнӕнтӕ уыди. Фӕлӕ сымахмӕ уӕды рӕстӕг адджындӕр цӕмӕ кӕсы? Цӕмӕн нӕм кӕсы уыцы рӕстӕг адджындӕр? Уыцы рӕстӕджы адӕм кӕрӕдзийы тынг бирӕ уарзтой. Мӕнӕ уӕ бауырнӕд, ӕртӕккӕ ӕртӕ чъири скӕн, ӕмӕ адӕймаг кӕдӕм адӕтта, уый дӕр куы нуал и, уӕд ма куыд фӕрсут? Уыцы рӕстӕджы та афтӕ уыд абон чъиритӕ чидӕр кӕны уӕртӕ. Уырдӕм ӕрӕмбырд сты адӕм кӕрӕдзиуыл. Кӕмӕйдӕр цӕф ракалди нӕ чъиритӕ. Да, да, афтӕ, афтӕ. Ӕмӕ-иу уыд, адӕм уыдысты, зӕрна сфыхтой иумӕ, йӕ хордтой, хъӕдур сфыхтой иумӕ. Адӕм уыдысты тынг ӕнувыд кӕрӕдзиуыл. Мӕ дӕ фыд ӕмӕ дӕ мадӕй абон дӕр ма цӕмӕй дӕ бузныг? Цы дын баххуыс и дӕ царды? Цы мын баххуыс и, уый дын зӕгъдзынӕн. Мӕн ничи бахъыгдардта. Зыдтой йӕ, ӕхсӕзаздзыдӕй музыкӕйы кой куы скодтон, уӕд, уӕд иууылдӕр зыдтой, ӕз ӕрмӕстдӕр музыкӕмӕ ацӕудзынӕн. Мӕн мӕ фӕндаг нӕ, нӕ, нӕ бакъӕлӕмпы кодтой. Уӕдӕ дарддӕр дӕ цард, ӕвӕццӕгӕн, музыкалон скъола дӕр нӕ уыдаид, фӕлӕ уыди училище. Ӕрмӕстдӕр училище ссыдтӕн. Скъоламӕ ныртӕккӕ сын цы уавӕртӕ ахӕмтӕ куы уыдаиккой, уӕд, чи зоны мӕ, ӕз училище куы фӕдӕн каст, уӕд Гнесинкӕмӕ арвыстон мӕ документтӕ. Ӕмӕ мӕ ныфс дардтон, бахаудзынӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕ мад тынг ӕвзӕр фӕрынчын и, мӕ иу аз фӕкъуылымпы дӕн, иннӕ аз мӕ фыд, мӕ та ноджыдӕр фӕкъуылымпы дӕн, мӕ афтӕ къуылымпыйӕ баззадтӕн. Фӕлӕ иу хатт ныццыдтӕн ӕмӕ оркестр Осипова. Мӕхион фӕбадтӕн, мӕ фӕкуыдтон, мидӕмӕ нӕ бацыдтӕн. Ссыдтӕн ма афтӕ загътон, ӕз уый куы фӕуыдаин каст, уӕд ӕрмӕстдӕр уырдӕм бацыдаин кусынмӕ. Ӕмӕ уый нӕ бантысти. Хуыздӕр оркестрмӕ. Хъуыстгонд, зындгонд ӕппӕт Советон Цӕдисыл. Ӕмӕ нӕ фӕсмон кӕнын. Куыддӕр фӕдӕн каст, афтӕ мӕ ӕрбарвыстой йӕ оркестрмӕ ӕмӕ сбадын кодтой фыццаг примӕйыл. Абон Гӕздӕнты Булаты ном цы оркестр хӕссы, уымӕй зӕгъыс? Оркестр, о, с оркестрӕй. Ӕмӕ абоны онг кӕм дӕн концертмейстер, солист. Цал азы сты? 1960 азӕй рынмӕ кусын йӕ уым. Ӕхсайӕм азӕй абонмӕ? О. Куыд дын ӕнтысы? Ӕнцонтӕй ӕфты дӕ къухы? О, ӕз уым мӕ улӕфт уадзын. Цӕргӕ дзы фӕкӕныс? Цӕргӕ дзы кӕнын. Уӕлдайдӕр нын ныртӕккӕ Битаров цы хӕдзар радта. Стыр бузныг дын. Уым куыст куы фӕвӕййӕм, уӕд бадгӕ баззайын. Цӕуыннӕ цӕуыс дӕ хӕдзармӕ? Ам, зӕгъынц, тынг дзӕбӕх у. Кӕд мӕ зӕрыгон ӕндӕр куыстмӕ цӕуын нӕ хъӕуы, уӕд мӕ ам бауадзут абадын. Тынг дзӕбӕх нӕм у. Бирӕ фӕрахау-бахау фӕкодтам. Оркестрмӕ бацыдтӕ кусынмӕ. Радиомӕ телеуынынад, уый уын концерттӕ. Уымӕй уӕлдай ма цыдыстут ӕппӕт цӕдисы диссаджы конкурстӕ, фестивальтӕ. Йемӕ уӕ иу ахӕм фестивальтӕй рарвыстой фӕстӕмӕ. Дӕ къухы дын балалайкӕ куы федтой, уӕд. Загътой, ай ирон инструмент нӕу. Нӕу, да, афтӕ уыди. Ӕртындӕсӕм июны госэкзамен радтон, фынддӕсӕмы мӕ уже сбадын кодтой Херабон Газданов оркестры, Булат оркестры. Фыццӕгӕм сентябры та бацыдтӕн хихъӕппӕрисадон къордмӕ Зарямӕ. Уыцы рӕстӕджы училищӕтӕ тынг хъӕздыг уыдысты ӕмӕ нӕ тынг рарвит-барвит кодтой алы бӕстӕтӕм. Ну, Уӕрӕсейы бирӕ рӕтты уыдтӕн, уырдыгӕй мӕ ничи тардта. Фӕлӕ бирӕ хӕттыты-иу Мӕскуыйы раздӕхтой нӕ. Ай уырыссаг инструмент уӕхимӕ куы ис. Уырыссаг инструментыл цӕмӕ цӕгъдут, нӕ? О, цӕмӕн цӕгъдут балалайкӕйыл, уӕхимӕ куы ис. Уыртӕ бацӕут Глинкӕйы музеймӕ. Ма фенут уӕ инструмент. Ма цы у далафӕндыр? Далафӕндыр. Уымӕ дӕ бафарстон, ӕмӕ цӕмӕй чи нӕм кӕсы, уыдон зоной, Земӕйы фӕрцы историйы фӕлмӕ цы уадӕнгӕрзтӕ, ирон уадӕнгӕрзтӕ фӕцӕйсӕфтысты, уыдонӕй иу далафӕндырӕн Земӕ радта дыккаг цард. Дӕ фӕрцы цӕрддзаги ӕмӕ цӕрын райдыдта, ӕмӕ йӕм куыдӕй ӕрцыдтӕ, уый тыххӕй загъта. Зӕгъдзынӕн, мӕ домрайӕн, мӕ балалайкӕйӕн Мӕскуыйы уыдис мӕхи мастер. Демин Николай Николаевич, зӕгъгӕ, асгомау лӕг никӕй федтон, фӕлӕ йӕ зыдтон, асгомау у уый. Ӕмӕ уымӕн загътон, дӕ хуыцауы тыххӕй, кӕд дын зын нӕу, уӕд бацу уартӕ уырдӕм, Мӕхиомӕ гӕсгӕ исты хуызы сараз мын инструменттӕ мӕ мын сарӕзта ӕртӕ инструменты. Ӕмӕ сӕм мӕ директор Мзокты Алла йӕхӕдӕг ацыдис мӕ мын сӕ сласта. Мӕскуыйӕ? Алчидӕр мын ӕххуыс кодта, цӕмӕй ацы фӕндаг байгом уа уымӕн Мӕскуыйӕ. Сласта сӕ, мӕ райдыдтон уыдоныл кусын. Афтӕ азтӕ цыдысты, цыдысты. Мӕ иу бон Гӕздӕнты Булат мӕм фӕдзырдта ӕмӕ загъта, ацу лицеймӕ ӕмӕ байгом кӕ уыцы кълас. Инструменттӕ та кӕм и? Уӕд лицейы директор мӕ арвыста Мӕскуымӕ. Ацы инструменттӕй иу систон. Мӕ Мӕскуымӕ ацыдтӕн, ӕнӕхъӕн мӕй фӕцардтӕн йӕ уым. Орфей, зӕгъгӕ, фабрикӕ. Мӕ мӕ разы сарӕзтой 12 инструменты. Байгом кодтам кълас. Сывӕллӕтты раз куы ӕрбадтӕн, сывӕллӕттӕ уыдысты иу фынддӕсӕй фылдӕр. Афтӕ инструмент систон мӕ сӕм ӕвдисын. Сывӕллӕттӕ хай уынут? Уынӕм. Ӕз дӕр ӕй зӕгъын уынын. Дӕ хуызӕн. Ӕмӕ ацы струнатӕ цы хинынц, уыдон зонут? Нотӕтӕ исты уынут? Мадам, нӕ. Ӕз дӕр зӕгъын сӕ нӕ уынын. Цӕмӕй йӕ ӕвдисын. Абонӕй фӕстӕмӕ сахуыр кӕндзыстӕм иумӕ. Уый гӕды ныхас уыдис, сӕ уже сахуыр кодтон сӕ размӕ. Мӕ афтӕмӕй абоны онг кусын йӕ уым. 20 азы ныл куы рацыди нӕ, нӕ къордыл, схуыдтам ӕй Далафӕндыр, ӕз ӕй мӕхӕдӕг схуыдтон Цъӕхцад. Бирӕгъзӕнджы цъӕхцад уыди, ӕмӕ мӕ афтӕ фӕндыди. Хиом-иу цагътон, цъӕхцадмӕ-иу ацыдтӕн. Ахӕм дзӕбӕх сыр-сыр-иу кодта йӕ тӕккӕ райдиан. Мел цъӕхцад сӕвӕрдтон, мӕ директор афтӕ зӕгъы, мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Дала фӕндырӕй схонӕм. Ӕмӕ схонӕм. Дала фӕндыр. Мел 20 азы куы рацыдис, уӕд радтон ӕнӕхъӕн сахат. Сывӕллӕттӕ садгӕ кодтой. Иу дӕс ӕмӕ 20 цагъды. Абоны онг фарн кӕстӕрты зӕрдӕты таусы, уый цӕмӕ гӕсгӕ? Ӕртиссӕдз азы. Цал ӕмӕ цал сывӕллоны федтай? Уый тыххӕй Уыдонӕй нӕ бафӕлладтӕ, уыдоны зӕрдӕтӕм алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр ссарыс фӕндаг. Уыдонӕй алчи курдиатджын нӕ вӕййы. Чидӕр фылдӕр, чидӕр къаддӕр, фӕлӕ дын ӕмхуызон уарзон сты, стӕй ӕмхуызон цӕгъдынц. Тынг раст зӕгъыс. Уый дӕ къухы куыд бафтыд? Иу мӕм ӕрбацыди Налугас. Ӕмӕ йӕ мад афтӕ зӕгъы, тынг ӕвзӕр ахуыр кодта, гыццылӕй цыдӕр фӕрынчын ис. Ӕмӕ Архайынмӕ мын нӕ уайы, архайынмӕ мын нӕ уайы. Мӕ Гӕздӕнты Булатмӕ та бадзырдтон, цы кӕнон, йӕ зӕрдӕхудты бацӕуын мӕ нӕ фӕнды. Мӕ мыл схъӕр кодта, дӕ бон алцыдӕр у, ацу, сахар ӕй кӕ. Ме куы сахуыр кодтон, уӕд мӕ директормӕ фӕдзырдтон Мызокталамӕ. Мӕнӕ зӕгъын, афтӕ дуары фӕстӕ слӕу, мӕнӕн байхъус. Мӕнӕн байхъуыста, мӕ рбадзмӕ афтӕ зӕгъы уырыссагау. Это называется «Зема и слона выучить». Тынг дзӕбӕх сывӕллон уыди. Иу сывӕллон мӕ ӕппындӕр нӕ бауарзта. Мӕ йыл цыди 4 азы. Бастӕн йӕ сидтмӕ нӕ уыди. Мӕ афтӕ бакодтон, ӕххӕст ын зӕгъын, йӕ авдӕн дӕр йемӕ ӕрбахастаиккат. Ӕмӕ иронау хорз зыдта ӕмӕ мӕ фехъуыс, бамбӕрста ӕмӕ мын фӕтӕргай и. Ӕмӕ йӕ мадмӕ ма йын зӕгъын, фӕдзурут ӕмӕ йын фӕдзырдтой мӕ йӕ нӕ зонын. Ӕмӕ йӕм дзурын, Сослан, зӕгъ-ма, дӕ дядя цы хины Нӕ йӕ зӕгъдзынӕн. Зӕгъут мын ӕй, уӕ Хуыцауы тыххӕй, уӕд та зӕгъ, дӕ бабуйӕн йӕ мыггаг кӕмӕй у. Нӕ йӕ зӕгъдзынӕн, смӕсты мӕм и. Уалынмӕ рацӕй рабон ӕмӕ Гӕздӕнты Булатӕн йӕ хойӕн йе внук. Ӕмӕ зӕгъын, о, Сослан, ӕз дӕу сахуыр кӕндзынӕн. Ӕмӕ сӕхимӕ кӕдзи, уӕд ӕй фӕрсынц, цавӕр ахуыргӕнӕг дам, дам, ӕвзӕр. Хорз ахуыргӕнӕг, дам, нӕу. Фӕлӕ мӕ афтӕ бауарзта, ӕмӕ абоны онг дӕр иу гуырӕнбон дӕр нӕ уагъта, уый мӕн ма ссара кӕмфӕнды дӕр. Мӕн букет асиаз мӕм дзуры, мӕ йын афтӕ зӕгъын, у Сослан, горӕты нӕ дӕн, Сочийы дӕн. Мадам цы сфӕкӕнон, ахӕсс ӕмӕ сыл мӕ номӕй дзансам уӕ хӕдзары кӕс. Райдайӕнӕй абонмӕ дӕ ахуыргӕнинӕгты се ппӕт дӕр зоныс ӕмӕ хъуыды кӕныс? Се ппӕты уымӕн уӕвӕн нӕй. Фӕлӕ тынг зын мын вӕййы маршруткӕйы сбадын. Сбадын, мӕ та мӕ нӕ исынц ӕхца. Сбадын, уыдон иууылдӕр сты мӕ ахуыргӕнинӕгтӕ. Мӕ кӕцы дӕ, мӕ та мын ӕй фӕзӕгъынц, тынг бирӕ сты, тынг бирӕ. Мӕ чызг мын афтӕ зӕгъы, сӕрымбырд кӕнын чодтам дын кӕм ба, мӕ зӕгъын, Красный площады дӕр нӕ бацӕудзысты. Тынг бирӕ сты. Абон фендзыстӕм дӕ къорд уадындз. Ӕвӕццӕгӕн ма хъуыды кӕныс дӕхӕдӕг дӕр, алцӕмӕй разы дӕ. Алцыдӕр дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Цы дӕ фӕндыди, уый дӕ къухы фты абон. Уый сывӕллӕттимӕ баст, хихъӕппӕрисадон къордтимӕ баст. Гыццылтӕй раздӕрӕй зӕгъон, иу сывӕллон мӕм ӕрбакодтой, мад, фыд ӕмӕ сывӕллон чызг. Ӕмӕ уыцы бинонты ӕгӕр бирӕ бауарзтон, афтӕ куыддӕр хъармӕй цыдысты, цыдӕр ӕнахуыр бинонтӕ, бимбӕстӕ. Ӕмӕ дын фыд иу хатт ӕрбадзмӕ афтӕ зӕгъы, Дала фӕндыр кӕнын мӕ фӕнды. Мӕ зӕрдӕ куыддӕр фӕрысти. Уымӕн ӕмӕ уый размӕ-иу кӕмӕй дзырдтой, чи-иу скодта дала фӕндыр, уый Гӕздӕнты Булатмӕ, Агънаты маммӕ. Ӕмӕ Гӕздӕнты Булат стыхсти, ничи кодта сӕ ӕппындӕр хорзмӕ сӕм нӕ алыгъди-иу. Мӕ та-иу иунӕгӕй баззадтӕн. Ӕмӕ уыдӕттӕ тынг нӕ дзурдзынӕн, фӕлӕ иу дӕр никуы скодта. Искӕй бафхӕрын дӕ нӕ фӕндыди? Нӕ фӕндыди. Фӕлӕ та загътон Зӕлинӕмӕ дзурын, мӕ фӕндырдзӕгъдӕгмӕ, зӕгъын, мӕ бон куыд уыди, ацы бинонты цы бирӕ уарзын, мӕ та мын, зӕгъын, ӕвзӕр куы рауайа. Фыццаг инструмент мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Абон фехъусдзыстут уыцы инструменттӕ, мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Фӕлӕ мӕхи инструмент, Азаматов кӕй кӕны, уыдон, уый ӕртӕккӕ фендзыстут, фехъусдзыстут ӕй йӕхӕдӕг цӕгъды. Цӕгъдын дӕр ыл нӕ хъӕуы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сымах фылдӕр зонут. Сымах фылдӕр ӕмбарут. Ӕмӕ дӕу дӕр бӕлвырд у, фӕнды, цӕмӕй фылдӕр цӕгъдой, цӕмӕй се ппӕт дӕр цӕгъдой, уӕд бирӕ, алчидӕр уӕд, нӕ? Фӕлӕ уӕддӕр алкӕмӕн дӕр йӕхи скъола хъуамӕ уа. Ныр та куыд загътам, уымӕ гӕсгӕ дӕ ахуыргӕнинӕгтӕ уадындзӕн ратдзыстӕм не сценӕ. Табуафси. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, эфиры музыкалон, литературон равдыст Арвайдӕн. Абон нӕ студийы уазӕг Агънаты Зема. Ирыстоны адӕмон артисткӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт ахуыргӕнӕг. Уӕдӕ ма, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз бынтон гыццыл куы уыдтӕн, уӕд-иу кастыстӕм музыкалон равдыстытӕм, уый нӕхи Цӕгат Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпанийы. Ӕмӕ сын хъал уыдтӕн, ӕмӕ кӕддӕр афтӕ демӕ базонгӕ уыдзынӕн, кӕддӕр демӕ ныхас дӕр кӕндзыстӕм. Сын хъал уыдтӕн, ӕмӕ кӕддӕр Мыстулонимӕ дӕр базонгӕ уыдзынӕн. Уый диссаг у. Цы рӕстӕджытӕ уыди, цы ахуыргӕнинӕгтӕ дын ис, цы кӕстӕрты зӕрдӕты тауыс уарзондзинад ирон уадӕнгӕрзтӕм, уый иу хай у, иннӕ хай та дӕхӕдӕг адӕмы рӕнхъмӕ цы сфӕлдыстадон рӕсугъд цыртдзӕвӕнтӕ хӕссыс, уый, ома мелодитӕ, зарджытӕ. Уӕдӕй абонмӕ бирӕ кӕимӕдӕрты бакуыстай, фӕлӕ се ппӕтӕй адджындӕр кӕимӕ уыди дӕуӕн дӕ зӕрдӕйӕн уыцы куыст? Ӕппӕты разӕй райдыдтон Мыстулаты Ирӕимӕ. 20 азы фӕкуыстон йемӕ. Мӕ уымӕн ферох кӕнӕн нӕй. Уыцы рӕстӕджы иу Мыстулаты Ирӕ йӕхӕдӕг дӕр рӕсугъд музыкӕтӕ хъуыды кодта. Ӕмӕ-иу сыл куы сбадтыстӕм кусынмӕ, уӕд-иу цыдӕр йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыди. Телефонӕй дӕр ма уый кодтам, ӕмӕ иу хатт мӕ чызг, уже фӕхыл стут? На, уый хыл нӕу. Уый цагъд кӕнӕм. Цагъд цӕмӕй хуыздӕр уа, ууыл кусӕм. Ира, Ира, дӕ рухс ном. Уый фӕстӕ мӕм ӕрбацыдис Засеты Людмила, Бела Золойты. Уый фӕстӕ мӕм ӕрбацыдис Абайты Зӕлинӕ, кӕцы кусы мемӕ, уый дӕр та 20 азӕй фылдӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис ӕй, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уӕндон зӕгъӕн, гыццыл раздӕр куыд загътам, цы зарджытӕ, цы мелодитыл бакуыстат уыцы афон, уыдон сты абон хрестоматийы хуызӕн, адӕмон сфӕлдыстад чи уарзы ӕмӕ йыл чи кусы, Аллаевимӕ бирӕ. О, цыртдзӕвӕнтӕ, уыцы мелодитӕ ӕмӕ зарджытӕ цыртдзӕвӕн сты. Уыцы мелодитыл схъомыл и иу фӕлтӕр дӕр нӕ, фӕлӕ цалдӕр фӕлтӕры. Тынг нӕ фӕнды, цӕмӕй ныртӕккӕ архивты цы рӕсугъд зарджытӕ ӕмӕ мелодитӕй фыст, уыдонӕй цалдӕр фенӕм. Сӕйраг уым Мыстулаты Иринӕ уыдзӕнис. Стӕй та дарддӕр дӕхи дӕр ӕхсызгонӕй дӕ фӕндырдзӕгъдджытимӕ рахондзыстӕм сценӕмӕ. Бузныг, стыр бузныг. Бузныг. Ууыл нӕ абоны фембӕлд кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕз уын зӕгъын нӕ ног фембӕлдмӕ тынг ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсдзынӕн. Нӕ сценӕ та ратдзыстӕм дарддӕр йӕ бӕрзонддзинад адӕмон сфӕлдыстадӕн. Табуафси. Абон нӕ фырцинӕй зарӕм, хъуысы уӕларвмӕ нӕ цагъд. Уарзӕм ӕ тынг бирӕ уарзӕм, мах фӕндиа хорз уӕд уӕ цард. Чызджытӕн зӕгъы нӕ зӕрдӕ, амӕндтӕй дзаг уӕд уӕ къух. Стъалытау калут цӕхӕртӕ, хурау нӕ тавут ӕдзух. Мадӕлтӕн зӕгъы нӕ зӕрдӕ, макуы нын бавзарут зын. Макуы сырсӕнт уӕ сӕртӕ, цӕстытӕ калӕнт цӕхӕр. Хистӕртӕн зӕгъы нӕ зӕрдӕ, Сабиты хуртӕй цӕрут, Уӕхи дӕндӕгтӕй сӕкӕртӕ 25 азы хӕрут. Дидинджытӕ уал ма хонӕм, дидинджытӕ уыл нӕ мӕт. Фагуыр ӕвдауын куыд зонӕм, уыйбӕрц тых махмӕ дӕр уай. Абон нӕ фырцинӕй зарӕм, хъуысы уӕларвмӕ нӕ цард. Уарзӕм тынг бирӕ уарзӕм, мах фӕндиа хорз уӕд уӕ цард. Уарзӕм тынг бирӕ уарзӕм, мах фӕндиа хорз уӕд уӕ цард.